Саҥа сквер чопчута буолар суруйааччылар Анна Николай Неустроевтар пааматынньыктарын Красноярск куоракка олорор саха скульптора Баһылай Сивцев отур сирис оҥорбут. Онтон киниэхэ кынат буолар балыксыт Былатыаны уонна тиргэһиттэри Уус Тааттаттан төрүттээх Дмитрий Постников айан, чочуйан таһаарбыт. Бэйэ көҕүлээһинин өйүүр программанан үбүлэммит сүрбэ түөтта 35 метр иэннээх сквери Сэмэн Малгин олохтоох бригадэтэ туппут. Боруонсаҕа кутуллубут мэҥэ өйдөбүнньүгү Уус Таатталар Убайдыы балыс Неустроевтар биллэр биһирэтэр айымньыларыгар хоһуйбут балыксытынан уонна тиргэһиттэринэн ситэрэн-хоторон бүтүн скульптурнай композиция тахсыбыт. Торумнаммыт толкуй туоларыгар үгүс киһи хамнаммыт. Бу памятник тыа сирэ биир кэлим сайдыытын программатынан 3 миллион 900 суммаҕа оҥоһуллубута. Бу манна булан 2 миллионун государственный бюджет уйуммута уонна миллион 200 туох улуус бюджета уонна 600 тыһыынчатын нэһилиэк бюджета уйуммута уонна дьон хаччы хомуйбуттара. Балыксыт уонна тиргэһиттэр. Бу манна буоллаҕына үппүт-аспыт тиийбэт буолан үүнэ-сайда тур диэн Үүнэ-сайда тур Уус-Тааттам диэн акция тэрийэммит бу араас сылларга биһиги оскуолабыт выпускниктара республика үрдүнэн барытынан үп-ас харчы хомуйан көмөлөһөн бу бэйэбит дьоммут оҥордулар. Айымньы таһыгар айымньы диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Анна Неустроева тиригэһиттэрэ Иэхэйбиин диэх айылаах киһи тэҥҥэ мичээрдэһэр оҕолоро буолан тахсыбыттар. Оттон Николай Неустроев кэпсээнинэн Тыымпы күөлүн аар айылҕатын кытта бииргэлэспит балыксыт Былатыан оҕо киһи Айтаана Тарабукина хараҕар ойуулаан-дьүһүннээн көрбүт уобараһынан айыллыбыт. Миэхэ Анна Боронина дакылааппар эскизтэ оҥор диэбитэ. Ону оҥорбутум. Онтон балыксыкка скульптурнай композиция буолар диэн эппиттэр, ону үөрбүтүм. Онтон ити өр бириэмэ ааһан баран памятник буолан таххыбыта. Оннук буолан таххыбыттан олус диэн үөрэбин. Бастаан кэпсээнэ хаста да аахпытым. Онтон дьэ өйбөр арааһынай тахсан кэлбитэ ону хаста да пластилинна оҥорбутум. Онтон дьэ бүтэһигэр ити үчүгэй баай табыллыбыта. Бу дьоро күн биир дойдулаахтарын үөрүүтүн Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, киэн туттар суруйааччыбыт Николай Егорович Винокуров Урсун үллэһиннэ. Үйэлээх үлэни иилээбит дьону бэлиэтээн бастыҥ күҥҥэ махтал тылларын анаатылар. Нэһилиэк устуоруйатын кэпсиир түмэл үлэһитэ Антонина Неустроева улуус бочуоттаах олохтооҕо аатын сүктэ. Билигин өссө иннибитигэр улахан үлэлэр барыахтарын мин баҕарабын. Сүгүрүйээччилэриттэн ким эмэ бу 130 сааһыгар кинигэ таһаарара буоллар диэн баҕарабын. Уонна Дьокуускай куоракка киниэхэ бэлиэ памятник суох. Ону бу Дьокуускай куоракка бу балтынан Анна Денисовналыын манна оҥоһуллубут курдук эмиэ сквер дуу, памятник тутуллара буоллар диэн баҕарабын. Уонна билигин Николай Денисович архива тыл институтун архивыгар хараллан сытар. Ол үгүс өттө өссө үчүгэйдик үөрэтиллибэккэ сытар. Ол архивы барытын үөрэтэн, интернеккэ киллэрэн бар дьон көрөр гына, билэр, ааҕар гына оҥоһуллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Инникитин өссө да үйэтитиигэ болҕомто ууруллан бу баҕа санаалар туолар, тиһиллэр буоллуннар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.